Dio Eh no, eh! Eh no, eh! Oh mio Dio! P.o. farmela! Sooo-re Na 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 Sooo-re Na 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 Suu-siii- Comunque andrà fondatore Io distru- Oooooooooo FONDATORE Gio-Io sono il tuo distruttore!!! Oh fondatore che vuole E io sono il tuo disco E no Ragazzo Oh fondatore che vuole Fred è un alcolista Ciao Giorgia come stai Il master ha qualcosa da dirti Ciao porco dio Adesso passiamo Alla Il master Allora Allora Giusy per me di animale Non so polare E le misure Le misure allora La misura di altezza 24 cm Larghezza 35 cm Rombale E lo scroto E lo scroto Meno una sigaretta Allora Bianco Bianco Niente Ci tenevamo Io sono brutto E Falla sentire mamma Giusy Buona sera Io sono brutto Oh per chi cazzo mi hai preso Io sono il gigante berserker Io distruggerò tutto Ma Giorgia Tu dove stai Il master ha qualcosa da dirti Ciao porco dio Oh per chi cazzo mi hai preso